halo-halo. First time ako na First time, halo-halo. yeah. First time yung kumain ng halo-halo. Natural. Ay, ano yan? Basta. Halo-halong Pinoy talaga. Pero tignan mo naman, di marunong kumain. Minimix kasi yan, anak. You need to mix kasi nasa ilalim yung Weh! sugar. Ayan. Halo-halo time. Yummy. Halo. Look, ang cute-cute yun, oh. Ang cute-cute. Ano yan? Siopaw. Siopaw? Try mo. Remove mo yung ano. The plastic. Yung paper yan. Ang cute-cute. Okay. Need na. Five-star all. And look at my dance. Ang sarap! Ayaw kasi na mix. Ayaw mong i-mix? Bakit? Ako. Ha? Mix ako. Kailangan mo i-mix kasi yung sugar niya nasa ilalim. Gusto na sa lamin. Oy, ay, yan eh. Uy. Hala. Sarap po. Oh. Yummy. Me tasting the sugar.